une baie au contour très doux, nos flots d'azur qui tendent sur le sable une frange d'écume, où saigne d'un iris plus riche que la plume des pans, les rochers qui font le havre sûr, traversés d'un chemin étroit et presque obscur, des rangs blancs de maisons dont pas une ne fume, défilés, une forge avec son bruit d'enclume, sur un semblant de quai soutenu d'un vieux mur. Quelques bateaux bleus amarrés à la digue, avec leurs voiles blanches aux couleurs de safran, un matelot qui dort accablé de fatigue, un navire de guerre à l'horizon errant, une île que le soir empourpre aux violettes. Voilà le coin de terre où mon cœur te regrette. Aux flancs fauves et gris de ces collines sèches, en l'or clair du soleil, j'ai cueilli de lavande qui, par ta viole glisse au fond des brèches, où ça crache au roc en plus maigre guirlande. Et j'ai cueilli du thym, des myrtes, des myrtilles, des tamaris légers, des bruyères blanches, plantes de fin feuillage et de senteurs subtiles, dont un brin d'olivier a réuni les branches, afin que, dans ta chambre où pénètre un ciel pâle, qui sur les longs pays encore glacés s'étale, cette gerbe qui vient des régions vermeilles, t'apporte leur parfum et presque leur humeur, car j'ai, pour la cueillir, secoué les abeilles, dont le bourdonnement semblait la voix des fleurs. La mer d'un bleu plus froid est déjà sans soleil, mais tous ces caps rougis en sont encore frappés et prolongent au loin, dans un éclat pareil, leurs profils successifs nettement découpés. Quelques hauts rochers gris en îlots attroupés, sombris à leurs pieds, en leur sommet vermeil. Et, là-bas, deux voiliers très blancs passent trempés d'une lumière molle. On sent que le sommeil s'élève dans les airs naguère étincelants. Les derniers bateaux le gagnent en faisant rame. Le port où ça et là quelques vitres s'enflamment. Par le sable désert nous rentrons en pas lents et nous sentons finir et s'éteindre en notre âme ce beau jour qui se meurt sur les flots nonchalants. Derrière les coteaux, une lumière orange illumine le ciel encore limpide et clair. Mais, du côté de l'est, un crépuscule étrange a réuni les rocs, le sable au loin des airs. La coupole des cieux, la plaine de la mer, en un mystérieux et sublime mélange. Bleuâtre, élyséen, un accord vaste et fier, où tout ce que le jour émancipe se range. La lune à l'horizon soulève un flot d'argent, puis, surgissant un peu, s'emplit de clarté rose. Un sentier scintillant qui sort d'elle se pose sur les flots et hors d'eux dans les airs émergents.
son globe devient d'or, et tout est solennel, un immense repos qui paraît éternel. Faut-il déjà partir en ces temps isolés où le flot confiant sommeille comme un hôte? Nous bercions notre peine un instant consolé d'un bonheur que ce jour, en s'éloignant, nous ôte. Demain, nous reprendrons notre vie exilée. Suivons vers le hameau le chemin de la côte, et laisse-moi fixer dans mon âme troublée ce soir d'une beauté pacifiante et haute. Derrière un cap couvert de pins, le soleil sombre. La mer, déjà moins bleue en longs plis d'or, se plisse. L'abeille a délaissé les buissons de milice. Les grands monts presque éteints rendent le vallon sombre. Sur la route blanche où la lumière glisse, le moindre des cailloux allonge aussi son ombre. Si l'on dressait encore, suivant l'antique rite, au Dieu qui favorise, au héros qui secourt, l'offrande par laquelle un cœur mortel s'acquitte, d'un instant fortuné, fut-il fragile et court. Au fond de cette crique où le flot clair s'abrite, où pendant tout un jour s'abrita notre amour, je viendrai consacrer à Vénus Aphrodite une stèle de marbre au doux et pur contour. Et, sous les mots votifs et la double colombe, je voudrais qu'on gravât mon nom près du tien, afin, lorsque nos corps seront pris par la tombe, qu'il reste un souvenir de notre amour ancien, et que ceux qui vivront sur ce bord enchanté unissent nos deux noms et sachent ta beauté. Ouais, ce pays est beau, de soleil surchargé. Une lumière riche et triomphante y brûle. Dès que l'argent de l'aube au bord des flots ondule, jusqu'au soir brusquement dans la nuit submergée. Et cependant mon cœur, de regret affligé, lassé d'azur, soupire après le crépuscule, où le jour lentement au fond du ciel recule, comme un espoir pâli qui meurt découragé. Oh, la mélancolie immense de nos plaines, quand de grises vapeurs flottent sur les soleils, que de pourpre clarté, triste et incertaine, trame sur les étangs parmi les oserails, et qu'entre des toits bas et des meules lointaines, le mince croissant d'or se lève au ras des haies. Un vieux jardin désert, rempli d'un bruit d'eau vive, sous son dôme où pendaient des ors étaient jonchés de figues, de limons, d'oranges et d'olives. À chaque instant, un fruit des branches détachées tombait, ainsi qu'un feu sorti des rameaux verts. Dans leur feuillage obscur flamboyaient les grenades. Contre les grands murs roux, de brèches entr'ouvertes, des vignes essayaient de folles escalades. Que retardait le poids de grappes d'un bleu sombre, lourde et se pressant ensemble en si grand nombre, qu'on eût dit un rideau formé de raisins mûrs. Dans tous les creux des blocs sur le faîte du mur,
pressé vers le soleil par-dessus toute ombre. Des glaives d'aloès reluisaient dans l'azur. Sur la terrasse, à l'ombre obscure des platanes, d'une vasque en porphyre un jet d'eau de cristal jaillissait, couronné d'arc-en-ciel diaphane, qui semblait sa pensée, son rêve idéal. De longs filets d'argent, retombant en liane, légère tout autour de son jet triomphal, voilait l'azur lointain des collines toscanes, qui tremblait en suivant son rythme musical. C'était comme un bosquet de fraîcheur lumineuse, où ne pénétrait point la réchaudeur de fièvre, que tant de fruits épars mêlés à la chaleur. Et nous vîmes briller, sous l'abri de Nieuse, un banc de marbre blanc porté de pieds de chèvre, au dossier dominé par un masque arrière. Nous restâmes assis, presque silencieux, dans cette grotte d'ombre aux rideaux de lumière, à regarder le ciel pur et plus spacieux, du glissement d'un blanc nuage solitaire. Et les monts bleuissants, tendres, harmonieux, de campagne aux longs plis que leurs contours enserrent, et le serpentement paisible et somptueux des méandres d'argent ou d'or de la rivière. La brise défaillait, de minute en minute. Dans le bruit clair des eaux, on entendait la chute, sourde d'un lourd frémur tombant sur le gazon. Soudain, comme suivant une obscure pensée, elle me demanda pourquoi cette maison semblait depuis longtemps déserte et délaissée. Je lui fis le récit que j'avais entendu. Qu'autrefois deux amants, dont l'altière tendresse, lasse de vivre au bord d'un amour défendu, se fit du désespoir la suprême sagesse. Était venu goûter dans ce jardin sacré quelques mois d'un bonheur qui contenait leur vie. Et l'ayant par avance eux-mêmes mesuré, plutôt que de survivre aux délices ravis, étaient morts satisfaits dans les bras l'un de l'autre, triomphant d'un destin qui ressemblait au nôtre. Mais elle, se levant dans un étrange émoi, mit brusquement sa main tremblante sur ma bouche et me dit d'une voix âpre et sombre: « Tais-toi !» Puis resta tout le soir, taciturne et farouche,